¿Qué tal amigos? Sean bienvenidos a esta segunda parte de los sonidos de Tommy Ramírez. Bueno, faltaba por mostrar los parámetros de este sonido. Que yo creo que lo usaron muchos grupos, no nomás Tommy Ramírez. Me suena como para Rigo Tobar también. Bueno, pues ahí está una pequeña porción del video. Vamos a pasar los parámetros para que los puedan copiar. Y vamos a comenzar. Y pues bueno, lo tengo guardado en el número 21. Ok, vamos a ir pasando las pantallas nuevamente. Nos vamos al botón de edit. Y pues aquí nos aparece la primera pantalla. Lo tenemos en doble. Y vamos a ir corriendo hacia la izquierda y luego hacia arriba. El primer sonido, el 020. Creo que así se ve un poco mejor, un poco sesgada la cámara por lo del flash. El segundo sonido es el 100. La pantalla siguiente, 2A. Tres a. Tres b. Ahí se acaba. 3C. Tres d. Cuatro a.
4B, ahí se acaba. 4C, cuatro D, ahí se acaba. 5A, cinco B, cinco C, seis A, siete A, no efecto. 7C, el 01. Así tengo yo el efecto. Serial, LIR. Esto no se le mueve nada. Ya prácticamente de aquí ya nos iríamos hasta el 8B, que es donde le vamos a poner el nombre. Nos regresamos al 8A, lo guardamos en el número que queramos y presionamos OK dos veces. Y así queda. Y me parece que en el combi lo tengo en el... Vamos a irlo checando. Porque si lo tenemos por aquí. No me acuerdo, está en el... Vamos a ver a partir del 68. Aquí está. Prácticamente sería hasta acá. Y hasta acá.
acá. Bueno, pues ahí estuvo el sonido de las campanitas. Yo lo tengo en el Pro como Popurrí T. Que digan el combi, perdón, en el combi. Bueno, pues eso sería todo, amigos. Más adelante un video de cómo está ahorita el Roland D50, que prácticamente lo tengo con sus sonidos de fábrica, la tarjeta 00. Y también para mostrarles el M1 que está, pues ahorita ya se le acabó la batería y hay que hacerle su servicio y programación. Saludos y por aquí andamos.